መዓስ ከምጽኣ እታ ሞባይልካ? What's up? ንዓባ ሞባይልካ ሃበኒ። What's up? What's up? ኣታ ምሳኻ ዶ ኣይኮንኩን? How you doing, man? ሞባይልካ ሃበኒ። What's up, man? እንታይ ኮይና? ከምኡ ይገብራ ኩሉ ግዜ? ኣንታ ሃበና እንዶ እቲ ሞባይል። ሓሚማ፣ ደኺማ። ንምንታይ ማጨሎት ደይንወስዳ? ክልተ ሸውዓተ ጅፍዕ ጅፍዕ ነብላ። Hey, man. What doing, man? Don't touch me. ከምኡ ጌርካ ኣይትጠምተኒ። ፈንወክማ። ደሓን ረቢ ሓወይ። ኣብ ደገ ገዛ። ከመይ ደኣ ክንገብር ኢና ሕጂ? እወ፣ ማርኮ ዓርከይ። እታ ክዳን ምሽ ከነብርዶና። ጽናሕ። ኣንታ ንዓባ። ታንኩን ጽናሕ። ኣታ ናበይ ክትወጽእ? ኣታ ዓሻ ዲኻ? ጽናሕ፣ ምንም ናበይ ክትወጽእ? ዋ፣ ጓልን ወዲ ርእየ ኢልካ ዲኻ ትወጽእ? ኣንታ ኣዋ፣ ንዓ፣ ንዓ በጃኻ ኣገባብ ግበር። ከይደ ክደፍን ኩሉ እየ። ንመን ክትውልዖ? በጃኻ እስከ በጃኻ ጉዳይ መኪናኻ ዘይትገብር። ንዓ ጉዳይ መኪናኻ ግበር። ንዓኻ ኢለ እምበር ግደፎ። እንታይ ኢኻ ኢልካ? ወድን ጓልን ርእየ ኢልካሲ ክትሃርሞ? ዋላ ሽሕ ግዜ ዘይንፈልጣ። ሶሪ። ኪድ፣ ኪድ። ንዓ በጃኻ፣ ንዓ ሓግዘኒ። ማኩ። ማኩ። እታ ወደይ መጽያ። ክልተ ዓይና። ሰበይ። ምሳይ ዲኻ? Come on. Come on. ሰላም። ኣበይ ትፈልጣ እዛ ጓል? እሂ፣ ናይ ደሓን። እምበኣር ሰይቲ ሰብኣይ ለይቲ ምድሪ ተውጽእ ኣለኻ። ሰይቲ ሰብኣይ? ኣንታ ሰይቲ ሰብኣይ እወ። ኣበይ ኢኻ ትፈልጣ? ሓፍተይ እያ። በቦ ዋላ በደ? እንታይ ሓፍትኻ? ማለት ተዛረብ። ኣዝማድ ኢና። ዋታ ሓቂ እንደ ተዛረብ። ኣዝማድ ኢና ናይ ሓፍተይ እያ ንዑ ሓቂ ተዛረብ። ኣዝማድ ኢና ኣይትበል። ውይ፣ እሞ ኣዝማድ ኢና። ከማኻ ዘመድ የብልናን። ንዓሞ፣ ንዓ። Go. ደሓን፣ ደሓን፣ ሓንሳብ፣ ሓንሳብ። Go. ሓንሳብ፣ ሓንሳብ። Go, do it. ስምዓኒ፣ ባዕልኻ ቆርበትካ ኣይተባላሹ። ካልኣይ ግዜ ምስዛ ቆልዓ እዚኣ ከይንርእየካ። እዛ ቆልዓ ዋና ኣለዋ። ዋናኣ ኸኣ ባዕለይ እየ። ድሕሪ ሕጂ ነግረካ ኣለኹ፣ ካልኣይ ግዜ ምስ ንርእየካ፣ ነብስኻ ኣብ 10 ክንመቓቕሎ ኢና። ኪድ። Hey, hey. Hello. How you doing, man? I'm doing very fine. You? I have pizza. I got pizza. One pizza. What kind of pizza? What? We have a lot of pizza. We got Mexicano pizza, we got Italiano pizza, and Americano pizza. ኣንታ ኢታልያ ይኹን ዓድኻ ወላ ኣሜሪካ፣ ሜክሲኮ ይኹን ዓድኻ እንታይ ትብል ኣለኻ? ብዛዕባ ዓድኻ ዶ ሓተካ ኣለኹ ያኒ? Choose Mexicano pizza or Italiano pizza? ኣነ ድብለካ ዘለኹ ሲ ፒሳ ኢለካ፣ ሜክሲኮ ዓደይ ኣይትበለኒ ዋላ ኣሜሪካ ዓደይ ኣይትበለኒ። ፈልጠካ እንደ ርእየካ እንደ ኣለኹ ጻዕዳ እንዲኻ። ኣበይ ዳ ኾነ ዓድኻ? What, are you drunk or something? ዋ፣ መን ናይ ድራግ ስኻ እምበር ናይ ድራግ? ድራግ ዝበሃል ኣይስሕብኒ ኣነ። I don't understand. እንታይ ስምዐኒ፣ Have you smoked or something? We got pizza. No, pizza. No pizza. Yes, pizza. I got, yeah, I got pizza. ፒሳ ትብለኒ፣ ፒሳ እናበልኩኻ። Italian pizza, Americano pizza. ኣንታ ኢታልያ ይኹን ዓድኻ ወላ ኣሜሪካ፣ ሜክሲኮ ይኹን ዓድኻ እንታይ ትብለኒ ኣለኻ? ብዛዕባ ዓድኻ ዶ ሓተካ ኣለኹ ያኒ? What's wrong with you? I don't understand. You drunk or something? ኣንታ ድራግ ትስሕብ ሰብ የለን። እንታይ ኢኻ ኣገባብ እንዶ ግበር? ቸድ ዲኻ መጺኻ ኣብዚ? You got pizza, got salad, and everything. You don't understand. ሰላጣ ኣይበልኩኻን፣ ፒሳ። Yeah, pizza. We got kebab pizza, we got Mexican pizza, we got ኣንታ ሜክሲኮ ይኹን ዓድኻ ዋላ ሕጂ እኮ ነግረካ እየ ዘለኹ። እንታይ ኢኻ ሜክሲኮ ሜክሲኮ ትብለኒ? ዓድኻ ሓተት ክኾን ኣነ። I like pizza. We got I eat pizza. Yes, what kind of pizza do you want? I have pizza. No, I have pizza. I sell pizza. Yes, I have pizza. No, you don't have. I sell pizza. What pizza do you want? Mexican pizza or the pizza? Yes. Can you make another pizza? It's crazy. Okay. It's the same pizza as this. Okay. Yeah. If you want to order pizza, you have to learn the language. You cannot say pizza only. ኣታ ምጫ ዶ ርኢኻ ኣለኻ? በቃ እሱ ኣብልዕና፣ እንታይ ጠሚና ኣለና፣ እንታይ ኢኻ ዛረበና ዘለኻ? I don't understand. You have to speak English or Swedish. Something. እንግሊሽ ኣዛረበካ ኣለኹ። I speaking in English. I don't understand. Either you're drunk or you don't speak English. ኣታ ናይ ድራግ ናይ ድራግ ኣይትበለን፣ ስእልካ ክብረትካ ሓሉ። ናይ ናመን ቀላጥ በጊዕ ወዲ። Now your pizza is ready, my friend. ከላስ ኦረን ነዚ ዲኻ ካብዚ ደኣ እሞ ቅጫ ናይ ባዕለ ደይ እንዶ ጽበቕ። Next time, my friend. ሕምባሻ፣ ሕምባሻ፣ ሕምባሻ ጥዕም ካብዚ። Next time you have to learn to speak English so you can order. ከላስ speak English መምህረይ ስለ But good now. እዚኣ ደይ ትጠቅም እያ። በዓል ኣደይ ዝሰርሖ ነበራ ቅጫ ከማን ካብ ዝጽብቕ። ዕንኪለ ብለን ደንቆሮ። የወጀራካ ብለን እምበር። ካብዛ ሃንዛ ንዓዲ ትመጽእ። እዋ፣ ሰልኻ ዲላ። ተላኹለ። ከላም ከማን ቶሞሮ ማን ብለ። ባዕ። You have to pay now. Are you kidding me? I've been waiting for so much time and I don't understand. I've been waiting for like 20 minutes. You don't have money now. No money. Tomorrow. But are you kidding me? I wait for a long time. You have to pay. You don't understand. You have to pay. I make pizza for you. You have to pay. My home ረሲዐዮ። Are you drunk? If I wait for a long time, I need money. You don't understand. I need the money. I come in tomorrow. Today, you pay now or we call the police. ፖሊስ ኣይትበል፣ እንታይ ገዲሽካ ፖሊስ ይብል? ከም ጨርቂ ያረብካ ብሚቲንግ ገለ ፖሊስ I need the money now. Do you fool me? Are you drunk or something? ሻንጌት ሓወይ። ሰላም በላና። ኣማን ድዩ? ከመይ? ቤላ ገላ እንታይ እንታይ ዝገበር ኣሎ? ያ ክሰይልና፣ ክሰሊ ረሲዐ መጫ ኣብ ገዛይ። በሊዐ ገለ ኖርማል ነገር ኣጆኻ፣ እዚ ኣይተረዲኣካ እሺ። እሞ ፖሊስ My friend, ድብል ኣሎ። How are you? It's no need to police. What's happening is he only forget his bag money, you know? Man, he will go now. You think I'm a fool? I need money now. Or I'll call the police. I need the money now. ባ ፖሊስ ኣይትበል በጃኻ፣ ሚቲንግ ገለ ከሽገር። ከም ጨርቂ ጽባሕ። My friend. Tomorrow, tomorrow I coming. ጽናሕ እሞ I swear God. ጽናሕ እሞ ሸንገባይ ሓወይ ካነዶ። You think I'm a fool? I wait there for 20 minutes and bring pizza to him and no money. Yeah, man. Okay, let that on me. I will just make him understand. He will go and he will bring the money back for you, you know, and he will betala you. Okay, just go. Just go fix it, but fix today. ሓራይ ኢለካሲ ኪድ በቃ ኖርማል እዩ ነገር ኪድ ድሕሪ ሕጂ ከምኡ ኣይትገብር ኢለካ ግን ኪድ ኣምስኣሉ ተገንዘብ። ኣይገብር ደምፀልካ ፅባሕ ግን But never again. ስጋጋድ ስጋጋድ ደምፀልካ ፅባሕ። Yeah, yeah. ብልቢ። One time. Never again, yeah. Yeah, one time. If you don't bring back money, you'll be call the police on you. No, no. ፖሊስ ኣይትበል ከምፀልካ ያ ፖሊስ ኣይትበል በሎ ያ ፖሊስ ቅርሺ። ፖሊስ ኣይብለኻሲ እንታይ መሰልካ ይብለኻ። ድሕሪ በጃኻ ንዓይ ተረድኣኒ ከምፀልካ ብ100 ቅርሺ ድማ ፖሊስ ከስረኒ። እንታይ ገይረ? ስምዓኒ እሞ እዚ እስኻ ብዙሕ እንግሊሽ ኣይትረድኦን። Yeah, today I need the money. እንታይ ኢለካሲ መሲልካ ሕጂ እሞ ኪድ ኣምስዕ ገንዘብ፣ ፀገም የብሉ፣ ፀገም ነገራት የለን ተረዲኻኒ ግን ድሕሪ ኣይ ኣምሲዕካሊ ፖሊስ ከተሰዋዕልካ። ሕጂ ኣይትሰዋዕልካ ፖሊስ ኢሉ። ተረዲእካኒ እንታይ እዩ? ሄሎ። ኣዳምፀሉ። ስጋጋድ። Today. ስጋጋድ One time, ኣምፀልካ። no more. One time. Okay. Second time, police. Today, today. ድሕሪ ፅባሕ Second time, ስጋጋድ police. ብልቢ፣ ኣደይ ትሙት ብልቢ። Yeah, one time. ናይ ብሓቂ ደምፀልካ። Okay, my friend. Everything Bring the money today, Yeah. everything good. ነይ፣ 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 ኣይትሰክፍ፣ ብዙሕ በቃ ሓገዝ ሓደ ኣለኒ እኮ ኣብ ገዛ የረሲዐ ኮይነ። Today. ወረዶ ኣባሙ። ደዳ፣ ንዓሞ Thank you. ተወዲኣ። ታክሲ ኣተቀማኒ What's up? What's up, ትብሎ? ንዓሞ።